Kardom, pini arni kethe arni, arni keme arni, pini Karbi Anglong arat, pini Rongker arni, kadokave ta Rongker kechethok kechijir kachardom kachardi arni. Lasi pini lason thakthak si nelitum arong konatsi Upper Dokmoka konatsi nara arong ta nelitum ta labangso ta arni pachingbar dunsi nelitum ta pini Rongker arong obdolo. Lasi nelitum kechengsi ha Donri lahan jo Rongker arat Donri la ikhenlo. Lalo konatsi arat non nelitum arkli et pen non itum kechopo angdeng an nanglelo, lasi kadokave sarpi sarpo atum ta non ini sarlo. Lalo. Oh, la nangli ke ma aphan lo ke, nangli kimi ke along kiri ke. Oh, nelitum rong kurusar. Kedamtang pu sida kedamji pu amat alangli accident det, accident kimi aji tong dun det. Tapi la rat pen nelitum ning reng si alangphan panok si ha-o kepong, bi-o kepong kumung si ayong solong kalite man nelitum tame mo la tu jun tang lo tangte ayang dam si nelitum arong aduri aphan chethon nangji. Choro lo nangli lason kematha thek po hedi. Kurang thude. Lahelo. Lake non kecho ahan an men lap lo, ready lo. Non itum kechebak po si risomar atum non kethak lok lo. Lahenlo. Nangli. Ini nanglitum lo ke di han kene an itum na di. Ini ke nanglitum aningkan abang ta lasonsi chunder bar ma. Ma ke adeng akapen. Lang ma. La kam lo bo. Lo ma. Nangli long kam. Di. Tanglap le nang kedi. Bangke pun kese le cholo, non ke bangke bete kente. Lahenlo bo jodi an jo. Oh, 1 quintal an lo ma la. Acha, acha, acha. Pini kardom katu abangke ok lo ladak Rongker, ke Rongker, mane dak ke non dak Dima, Tina arong kedo arat, don suri kedo, don pharo kedo ke abangke avur akrem aphan si keklem. Seta laso avur akrem keklem abangke ahok lo, longri jana, longpat anat abang ta, tiring cheram abangke mumut ta mesen, dokan ta mesen.